Құрметті оқушы, егер сіз өз білім ордаңыздың көркейгенін, мектеп өмірінің көңілді, қызықты өткенін қаласаңыз, онда бізге кел. Халықаралық TEDx жобасы енді біздің мектепте. TEDx – бұл үздік спикерлер, ашық алаң, еркін ой, ғажайып идеялар, үздік ұсыныстар, жаңа жобалар. Мектеп өмірін жақсартуға үлес қос, жобаға қатыс, сенің ойың көп нәрсені өзгерте алады. Біз сені күтеміз, жаңашыл жас. Қосымша ақпараттану үшін директордың оқу ісін дамыту жөніндегі орынбасары Фариза Жүсіпбек қызына хабарласыңыз.